this conference, Bangkok +20 Thai Youth Conference for Sustainable Development, is part of the global campaign Rio +20. Rio is Conference on Sustainable Development held in Rio de Janeiro this year. So this is opposed Rio +20 efforts. I organized this engage Thai youth, but also all the youth in Thailand to get involved in this campaign about what sustainable development is and how, as a youth, they could get involved in this campaign. So it is also, I like to create a capacity building, a platform for youth actually, for them to voice their opinion. And today we actually had a lot of visions and then visions that translated into action plans. So essentially, at the end of this workshop, they will lead the conference and implement the action plans in the schools in Bangkok, in Chiang Mai, in many other provinces. And also we'll be engaging in a national youth statement on sustainable development. So this document will be passed on to the United Nations Commission for Sustainable Development, and also will be used as a useful input for the government during the United Nations General Assembly conference this year as well. Okay, let me ask you, any of you come up with any, this is just explanation, but it's really not. Roll something, you can... student council, but maybe 5 core subjects, you know, like, because, right? If they are not... Okay, for all legal workers. Human trafficking, could you raise your hands please? Sustainable development is a development that ensures that the next generation has the equal opportunity as us and as the present generation, and ensure that the next generation has this more or equal resource as we have nowadays. Sustainable development is the need, how to identify the needs of the people and mix the needs and all the factors into the development process. Well, I think about the plan that people should know about it because it's related to human life in every day of our lives, and when you know it, you can prove it and you can make a better world. When I hear the sustainable development, I think about the development that help every people in the world, not especially me or anyone in Thailand, but I'm thinking about the world that is helped by every people and benefit all the people. I think that is a process that consume at least as possible natural resource to benefit the whole population as much as possible, and I think that it will make the world into a better one. As the number of world population is rapidly increasing, therefore we must use the remaining resources to satisfy humans' needs while preserving them for future generations. As technology nowadays is so advanced but it deteriorates a lot of natural resources. So I think the sustainable development is an answer to this problem. I think we should preserve the natural resources at the same time. I think what we can do is change our behavior and change the way we think, because what we're doing right now is not helping the environment or the future that much. So in order to have a sustainable future, I think that everyone, especially youth, should change the way they think about using everything and change their behavior towards everything too. Because youth are the future of our generation, therefore we should have a voice to say in the policy-making process that will promote to a sustainable future for everyone. Sustainable development is important not only for our generation but for all the generations to come. This is because we have to bear all the consequences of what we are doing now. We cannot let the next generation to take responsibility for what they haven't done by themselves. Sustainable development is very important to me because it might help me understand the life around me and how can I help people around the society, economic and environment. Yeah, that's right. Okay, so for me personally, sustainable development is
basically the pathway that we as a humanity take towards our future that covers all the realms of how we consume, how we treat our environment, and how we do go about our business every day. So it should be done in a way that ensures and secures the future viability of our societies, and that we are aware that our resources on this planet are finite, and that we develop a way of living that is driven towards a long-term viability. I think it's important because we're trying to think of ways that are going to reduce the problems that we'll have in the future. And if we don't start now, then it's just going to accumulate, and then it'll be too late to actually do something. So sustainable development, I really think it's what's going to save the world. การเข้าร่วมคอนเฟอเรนซ์ครั้งนี้ก็อย่างแรกก็ได้เรียนรู้ได้ทำความรู้จักกับคนอื่นนะครับอย่างที่สองก็คือได้ทำความเข้าใจกับคำว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนเข้าใจมันมากขึ้นนะครับรู้ว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนต้องคำนึงถึง3มิติด้วยกันก็คือด้านสังคมด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ด้านเศรษฐกิจการพัฒนามันไม่สามารถไปคำนึงถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจได้อย่างเดียวก็คือต้องดูด้วยว่าผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมมันมีอะไรบ้างผลกระทบทางสังคมมีอะไรบ้างแล้วก็ทำยังไงให้ทั้ง3ด้านมันสมดุลกันในกิจกรรมนี้ผมคิดว่าก็ได้มารู้จักคนมากขึ้นแล้วก็รู้จักคนที่มีแนวความคิดคล้ายๆกันก็คือต้องการจะพัฒนาโลกให้ยั่งยืนไม่ได้พัฒนาแค่ด้านเศรษฐกิจอย่างเดียววันนี้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพส่วนตัวไปประยุกต์ใช้กับการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับว่าในการพัฒนาถ้าเราไม่กล้าขึ้นมาพัฒนาตัวเองให้เกิดขึ้นเป็นผู้นำที่มีศักยภาพแล้วการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่เราจะทำต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่เกิดก็รู้สึกดีใจนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าได้ความรู้มากขึ้นเกี่ยวกับ sustainable development แล้วก็ได้คิดได้เหมือนกับว่าทำงานกับเพื่อนได้ความรู้ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้รู้สึกดีมากที่ได้อยู่ที่นี่เพราะว่าเราเนี่ยได้รับความรู้เกี่ยวกับ sustainable development คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนว่าเป็นยังไงและมีความสำคัญยังไงแล้วก็เกี่ยวข้องกับมีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องกับมันบ้างเช่นเรื่องพลังงานหรือเรื่องการศึกษาซึ่งแล้วคือมีการจัดกิจกรรมที่ทำให้เราได้ร่วมมือกับเพื่อนๆและพี่ๆที่มาจากมหาวิทยาลัยหรือจากต่างโรงเรียนเพื่อให้เราแบบสามารถที่จะมีความสามัคคีแล้วก็สามารถนำความรู้นี้ไปปรับใช้ไปประยุกต์ใช้กับประเทศไทยต่อไปให้ประเทศไทยได้แบบพัฒนายิ่งขึ้นไปอีกครับก็รู้สึกว่าเขาพูดแบบถึงข้อสำคัญจริงๆของโลกใบนี้ที่เราต้องตระหนักถึงเพราะว่าทรัพยากรที่เราจะหมดไปเราต้องรู้จักนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ความรู้ในเรื่อง sustainable development ในหลายๆมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะคะแล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่เป็นการเหมือน brainstorming ก็คือให้ทุกคนช่วยออกความคิดเห็นซึ่งทุกคนก็จะออกความคิดเห็นในหลากหลายมุมมองเช่นกันค่ะแล้วก็ทำให้ได้ผลลัพธ์ที่อยู่ในที่แบบหลากหลายเหมือนกันนะคะการมาคอนเฟอเรนซ์ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยครับที่ทำให้ได้เรียนรู้กับ sustainable development หรือว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนได้เรียนรู้ถึงเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็การพัฒนาด้านต่างๆทั้งทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมไปพร้อมๆกันครับ I think it's very exciting and educating to me and I have learned many stuff and many things in this conference like global green growth everything that's related to the sustainable development and peaceful and I think this conference like really helped me become a better person and help me move on forward to the future so I can help people and do what I can to make a better version of myself. I really enjoyed it. It's the first one I've ever been to. I was invited by a friend. I thought I should come. It was just really nice. You meet so many people and there are so many lectures which you usually not everyone can come and listen to all these great people and I really felt engaged and like I am a part of a much larger organization in a way. So yeah, I really enjoyed it.